Landre nomvera nonse konse kumene mwatsekwa radio nthawi ino. Ndabweranso ndi program yapadera ija imene Evangelist Yankho Malizani akufotokoza nkhani zokhuza coronavirus, network ya 5G komanso lemba la chilombo 666. Kuti kodi nkhani zimenezi Bible likuti chani? Dzina langa ndi John Mulimbika kuchokera ku Zinai Corporation. Bwanji tikhale limodzi. Banja malawanzanga yamike Mulungu wakumwamba kuti watisunga ndi moyo kufikanso mu tsiku la lero. Zochitika mu dziko lapansi zikuchitika monga mene zingachitikire. Aliyense kunja ukada akamakagona akumakhala zambiri zolingalira mutumu malinga ndi mene dziko likuyendera kuno kwathu ku Malawi komanso ngakhale dziko lonse lapansi. Kukhala mnyengo imene matenda COVID-19 agwedeza dziko lonse lapansi, komanso nzeru zosiyanasiyana zokhuzana kulumikizana kupyolera malamya ma network zambiri zikumveka zokhuza 5G. Dziko lathu la Malawi pano nyengo za zisankho, anthu ali ndi mafunso mu zinthu zosiyanasiyana mmoyo uno. Chotero Malawi nzanga, ndi nthawi yabwino ino yakumvera uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba. Munthu akamayenda mu mdima panda chowunikira amakhala ndi mantha. Akangomva kantswatswa pena pake amacheuka kuyang'anayang'ana kuti kodi nchiyani, mwina pena kuthamanga kumene chifukwa kuyenda malo a mdima. Lero dziko lapansi lili mu mdima. Ndi Mulungu afotokoza kuti ilipo tunyali m'bale wanga, Mulungu wanga, mayi wanga, mtumiki nzanga, ansembe, mashehe. Mulungu afotokoza kunena kuti ilipo nyali mu nyengo ino. Nyaliyo ndi mawu achinenero. Ndamina kuina kunikira mu mdima uku kuti mene zatele malemba akuti tikulowera kuti chingachitike nchiyani. Mafunso ndafotokoza woyambirira aja amene anthu akumafunsa kuti COVID-19 wabwera kudzakhala kapena adzatha. Zofunika mawu achinenero uli yankho funso lili yankhidwa. Funso limene anthu akumafunsa kumenda mmakwala mu maofesi lomanena kuti nyengo letsa kugula ndino kapena ayi. Zofunika mawu achinenero popeza ndiwo nyali. Mafunso amene akumafunsa kuti 5G ndi chani kwenikweni zimene zizi, pafunika mawu achinenero. Fo mawu achinenero ndiwo nyali. Ndiye muthenga uwu tikhati kusanthula mawu achinenero kuyisakasaka nyaliyo. Ndimafuna ngolingalira chimbale wanga. Ndani mmodzi wa inu amene angamayende malo ovuta a mdima natenga munhu wake basi mkamba kumaonika mwamba ngati akuunika nyenyezi chonse chiyakuyenda mu njira? Nena palibe ngakhale mmodzi amene angachite zimenezi. Chifukwa nyaliyo munthu umatenga kuti uziunika, uziona pamene kuyena kuponda, kuti ukana chopsa china uzikwanitsa kudumpha kapena nkuchizembe. Chotero mawu achinenero ndi nyali imene kufunika iwe m'bale wanga mawu akhale pa mtima pako wadziwe. Ukhale nalo buku lopatulika Bible ndilo mawu a Mulungu, uziwerenga tsiku ndi tsiku. Ukamawerengamo uzidzoti pamene COVID-19 akuti ndipo ndi apo, pamene kubwera network za 5G ndipo ndi apo, pamene mabala ngotsegula pina paliponse ndipo ndi apo. Ndi nyali imene zikuunikira izi kusonyeza choyenera kuchita. Ngakhale nkhani yakupembedza imene panopo zipembedza ngoti mbwe pa dziko lapansi, zofunika mawu achinenero kuti adzikuunikira. Ndi akunena kuti mawuwo monga nyali yakuunikira malo a mdima kufikira kukacha, kufikira Yesu Khristu azadza. Zofunika mawu achinenero m'bale wanga akuunikira kufikira Yesu Khristu azabwera. Ndakuti nika ukanthanda pa mitima yanu kufikira Yesu Khristu adzalamulira moyo wako namakuunikira nthawi zonse. Ndi kumapeto kwa vesi lakunena kuti ndikudziwa ichi poyamba, kudziwa ichi poyamba kuti chani? Kuti palibe chinenero chalemba chitanthauzidwa pachokha. Haleluya. Akuti palibe lemba la chinenero limene limatanthauzidwa palokha. Ndi muthenga uwu ine monga olalikira amene Mulungu angondisungitsa uthengawu kuti ndigone ndina Malawi anzanga simumva mu maganizo anga ina aliwonse, koma tidzitenga lemba ndi lemba linzake. Chifukwa kufotokoza kunena kuti palibe lemba lotanthauzidwa palokha, koma lemba likuyenda kumasula lemba linzake. Ndakutitsimikizira kunena kuti kale anthu ogwidwa ndi Mzimu Woyera adalankhula. Mawu awa achinenerowa
okhazikika kuposa, amene fikirana kwa Samalira, amene ali nyali kufikira Yesu Khristu akadza, amene sitingatanthuzire pokha kumene olemba ndi lemba linzake, amene adalemba ndi anthu ogwidwa ndi Mzimu Woyera. Werenge verse 21, 2 Peter chapter 1. Ndi anthu ogwidwa ndi Mzimu Woyera adalankhula. Ndi Mzimu Woyera amene adalankhulitsa anthu awa ndi yemweyo amene amudzaza Yohane Mbatizi. Namuona Yesu akudza tsiku lina, Yohane chapter 1 verse 29. Ndi Yohane adalankhula mawu nanena, taonani mwana wankhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo la dziko lapansi. Mzimu Woyera adamuzindikiritsa Yohane Mbatizi kuti Yesu Khristu ndi mwana wankhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo la dziko lapansi. Ndipo ndi zoonadi Yesu Khristu adafa pa mtanda kuchotsa tchimo la dziko lapansi. Mzimu Woyera yemweyo ndamadalankhulitsa Yesaya kalekale, pa Yesaya chapter 9. Nani yeza kubadwa kwa Yesu Khristu? Ndifuna ndiwerenge nawo m'bale wanga lemba limene kuti Mzimu Woyera adalankhula mwa Yesaya kuti Yesu Khristu adzabadwa, adzamutcha mayina osiyanasiyana, kutsimikizira kuti anthu amene adalemba izi ndi ogwidwa ndi Mzimu Woyera. Ndikupanga izi kuti m'bale wanga ukhulupirire mawuwa, kuti kamasanthula malemba nthawi zonse utsimikizike mtima kuti ndi zoonadi mawuwa ngoona, mawuwa ngamoyo, ofunika kwa Asamalira ndi kuchita nawo mwanzeru. Chifukwa masiku anu ngakumapeto, zofunika kukhulupirira mawuwa ndi kuyenda mchisomo cha Mulungu nthawi zonse. Popeza mdima umene wadzaba dziko lapansi ufunika mawu kuti atitsogoze ife moyenereramo. M'bale wanga, Baibulo lako limoli nawo. Tatenga tiwerenge limodzi iwe ndi ine. Tiwerenge m'buku la Yesaya. Yesaya chapter 9 verse 6. Akutere mawuwa. Pakuti kwa ife mwana wakhanda wabadwa, kwa ife mwana wa mwamuna wapatsidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa phewa lake. Ndipo adzamutcha dzina lake wodabwitsa, wauphungu, Mulungu wamphamvu, Atate wosatha, kalonga wamtendere. Amene adali Yesaya, Mzimu adamulankhulitsa za kubadwa kwa Yesu Khristu, kuti Yesu adzabadwa, mwana wa mwamuna adzabadwa. Ndipo kudachitikadi kuti mwa Mariya adabadwa mwanayo, adzatchedwa wauphungu. Yesu adapereka uphungu ku dziko lapansi, kalonga wamtendere. Ndi zoonadi Yesu Khristu ndiye kalonga wamtendere. Iweyo ndiwe mboni. Chotero titsimikizike mtima kuti mu zonse zimene titalankhule mu uthenga uwu wa COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo, mavesi onse amene tikuwerenga m'buku lopatulika ndi a anthu ogwidwa ndi Mzimu Woyera. Mu zinthu zimene titaonetsere zochitika mu dziko lapansi, kuti dziko lapansi kuchitika zinthu izi zionetsera kuti mawu a Mulungu ngoona ndipo ndiokhulupirira. Ndikuwerenga nawenso m'bale wanga Yesaya chapter 28 verse 10. Yesaya chapter 28 verse 10. Pali mawu awa: pakuti pali langizo ndi langizo, langizo ndi langizo, lamulo ndi lamulo, lamulo ndi lamulo, kuno pang'ono uko pang'ono. Bale wanga, vesi losangalatsa kwambiri, vesi lokoma kwambiri. Ndikubwerezanso kuwerenga vesi ili. Iweyo uzilemba pamene wakhalapo. Apo iyayi, kali ndi foni yako zilemba mavesi opita ku nyumba ukawerengenso kawiri. Udzikhangata Khristu wa ku Bereya, amene akamumva Paulo akulalikira samangokhulupirirayi, koma apita suno ku nyumba kawerenganso kawiri. Ndi Yesaya chapter 28 verse 10 pali mawu awo: pakuti pali langizo ndi langizo, langizo ndi langizo, kuchita kubwereza mawuwo kuti amveke bwino. Lamulo ndi lamulo, lamulo ndi lamulo, kuno pang'ono uko pang'ono. Malawi nzanga, mu uthenga wa COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo zimene titapange pofuna kuti timvetse bwino kutsogolo kumene tikupitako, chifukwa tikambirana kwa nthawi yayitali mutu umenewu. Ukatotenga ukubweranso uthenga wina pa mutu wake omwewu, tikati kuitenga zinthu pang'ono cholinga tione bwino dziko likumene likupita ndipo mathero ake COVID-19 ndi chani kwenikweni. Ndi zimene titapange titenga ganizo limene Mulungu kumwamba atipatsa m'buku la Yesaya chapter 28 verse 10, lonena kuti kutenga langizo ili ndi langizo lina, kusatenga lamulo ndi lamulo, usati mbali imodzi, koma kunoko pang'ono uko pang'ono, kupita chipangano chakale pang'ono, chatsopanonso pang'ono, kutenga lamulo ili kupitanso patsogolo pang'ono. Zimene tizichita mu uthenga uwu watiuza kale 2 Petro kunena kuti mawu achinenero
ndiwo nyali yakuoneka mu mdima. Ena atu akumaganiza ngamwina chinenero chimene chachuka lero pa dziko lapansi aneneri ambiri angoti mbwe. Ena akumauza anthu ndikuona mulungu wangu atakwatiwa. Ena akumauza mbale ndikuona chaka cha mawu kutagula galimoto. Koma kuti chinenero chimakuchina m'buku la Petro ndi chimenechi mawu achinenero amaku afotokoza kuti ndi amenewa. Ndife tisanthula malemba pang'ono ndi pang'ono nkumapita chitsogolo. Cholinga cha zonsezi sichinayi kuti m'bale wanga uone kumene moyowu ukupita. Ndi pamene dziko lapansi lafika lero bodza lakula kwambiri. Lero umva izi mawa umva izo. Ukamawerenga masamba osiyanasiyana, kawerenga mu Times, kawerenga mu newspaper ya Malawi News, kawerenga mu Daily Times, mu news osiyanasiyana, kapena umvera nkhani pa wireless, upita pa samba la internet ukawerenge mukumakhala zolembedwa zambiri zokhuza COVID-19. Ena uwamva kuti yayi ndi mileme ku China, anthu anja mileme. Ena uwamva yayi kunaphulika china chake ku China. Ena uwamva iye zambiri zimene zimakambira zosiyanasiyana zochuluka. Ine kufikira mu tsiku la lero ndamva zinthu zochuluka zambiri. Iwenso mulungu wanga chimodzimodzi m'bale wanga nonso amva zinthu zochuluka zokhuza 5G. Anthu akambanso zambiri. Network imene ndi yoyipa, network imene ndi siyabwino. Maiko mwina ikumamitsa mitengo, mbame zikumafa. Pena ukamangana pa tsamba la internet kumaziona ndi zimene zili mbame dereke zafa. Ukuona pena mitengo zikumachitika ndi zambiri ku dziko lapansi zokhuza network ya 5G. Koma tisanthula malemba kuti zimene zizi zikulowera kuti ndi chani kwenikweni zinthu zimenezi. Ndipo pesa dziko lapansi lero bodza lakula kwambiri. M'bale wanga pali chinthu chimodzi chokha chimene ungapange chimene Yesu Khristu adatilangiza ife akadali pa dziko lapansi. Mateyu chapter 24 verse 4 pali langizo. Paja tikuti langizo ndi langizo, lamulo ndi lamulo, kuno pang'ono ukonso pang'ono. Komanso palibe lemba limene anthauzidwa palokha, koma lemba ndi lemba linzake. Ndi Mateyu chapter 24 verse 4 pali mawu awo. Kapena mwina kuti umvetse bwino m'bale wanga ndiyambe kuwerenga nawe verse 1. Mateyu chapter 24 kuyambira verse 1 ndi nkhani yosangalatsa kwambiri. From chapter 24 Yesu Khristu adatiuza zochitika za nthawi ya kumapeto. Adafotokoza kuti kudzachitika zinthu izi. Ndipo ife tiona kuti Yesu Khristu adatilangizanji mu nkhani zimenezi. Ndipo Mateyu chapter 24 verse 1 mpaka na 4 pali mawu awo. Ndipo Yesu anatuluka ku kachisi, ndipo ophunzira ake anadza kudzamuonetsa chimangidwe cha kachisiyo. Koma iye anayankha nati kwa iwo, simuona izi zonse kodi? Indetu ndinena kwa inu, sipadzakhala pano mwala umodzi pa unzake umene sudzagwetsedwa. Ndipo pamene iye anali kukhala pansi pa phiri la Zitona, ophunzira anadza kwa iye payekha nanena, mutiuze ife zija zidzaoneka liti, ndipo chizindikiro chakufika kwanu nchiyani, ndi cha mathedwe a nthawi ya pansi pano. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iye, yang'anirani asasocheretse munthu. Haleluya. M'bale wanga tsiku lina Yesu Khristu adapita ku phiri la Zitona. Nthawi zambiri Yesu akagwira ntchito yake madzulo apita kukagona ku phiri la Zitona. Ndi Yesuyo adanyamukanso nakha ku phiri la Zitona payekha. Ndi akuti ophunzira ake adadza kudzamuonetsa chimangidwe cha kachisi wa Yerusalemu kudali kachisi wokongola kwambiri. Ndi Ayuda amamunyadira, amakondwera naye kachisi wa mu Yerusalemu. Ndi adamuonetsa Yesu kumuona Ambuye kachisi. Ndi Yesu adawuza kuti ana anu simudziwa. Kodi simudziwa kuti simudzaonanso mwala umodzi uli pamwamba pa mwala unzake? Munjeni Yesu amauza kuti kachisi amene mukumuonayo tsiku lina adzapasulidwa. Nkhani imene tikambanso kutsogoloko. Ndi ophunzira ake Yesu adampatsa Yesu funso losangalatsa limene iwenso m'bale wanga ukuyenera kumafunsa tsiku ndi tsiku. Ndipo Yesu akuyenera kumakuyankha kupyolera m'malemba ake amene adalipatsa kale. Adamfunsa Yesu kuti mutiuze ife zija zidzaoneka liti, komanso chizindikiro cha mathedwe a nthawi ya pansi pano ndi chiyani. Ophunzira ake Yesu akalewo adafuna kudziwa. Mutu mwawo amadziwa kuti nthawi ya dziko lapansi idzafika pokutha, dziko lidzatha. Ndi amalakalaka atadziwa zimenezi. Ndi adamufunsa Yesu kuti mutiuze ife. Ndi Yesu Khristu asadayambe kuyankha zinthu zambiri zosiyanasiyana, pa verse 4 adalankhula mawu amenewo kunena kuti yang'anirani
asasocheretse inu munthu. M'bale wanga, pamene dziko lafika lero pa uyang'anire kuti wina asakusocheretse. Kaya ndi munthu andale, kaya ndi mtsogoleri wa chipembedzo, kaya ndi akazi ako, kaya ndi amuna ako, kaya ndi ana ako, uyang'anire kuti wina asasocheretse. Kaya ndi tsamba la pa intaneti, kaya ndi nyumba zolutsira mawu, kaya ndi maphunziro ku sukulu, kaya ndi malo ako a ntchito, uyang'anire kuti wina asasocheretse iwe. Mukamalinga chapter 24 chikumunsiku, Yesu adamba kamba zambiri za nkhondo, zivomerezi, miliri ngati COVID-19, koma choyambirira chimene Yesu anachiyankha kwa ophunzira ake mumveka bwino chonena kuti yang'anirani asasocheretse inu munthu. Yesu adadziwa kuti iye akadzangochoka kudzakhala kusocheretsedwa kwa anthu pa dziko lapansi. Kotero COVID-19 imene wabweramo ambiri atayika kale asochera chifukwa cha COVID-19. Nkhani ya 5G ambiri atayika kale asochera naye. Koma Yesu akuti yang'anira kuti munthu asakusocheretse. Pamene dziko lafikapa mpofunika kuziyang'anira wina asakusocheretse. Uziyang'anira bwanji? Lowa m'malemba. Uziyang'anira bwanji? Pemphera tsiku ndi tsiku. Uziyang'anira bwanji? Siya kumva nthano za wanthu ndi nzeru za wanthu. Umutsate Yehova Mulungu yekha basi. Umulandire Yesu Khristu akhale mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Ndipo tikumanena kuti langizo ndi langizo, lamulo ndi lamulo, kuno pang'ono uko pang'ono. Ndeto nako pang'ono langizo la Yesu Mateyu chapter 24 verse 4. Tipiteso mbali ina 2 Thessalonica chapter 2 verse 3 kuli mawu osangalatsa. 2 Thessalonica chapter 2 verse 3 pali mawu apo. Munthu asakunyengeni konseko kuti silifika, koma chiyambe chifike chipatukocho, navumbulutsike munthu wosayeruzika, mwana wa chiwonongeko. Ndikubwerezanso verse. Munthu asakunyengeni konseko kuti silifika, koma chiyambe chifike chipatukocho, navumbulutsike munthu wosayeruzika, mwana wa chiwonongeko. M'bale wanga, Mzimu Woyera adalankhula mwa Paulo akulangiza mpingo wa Tesalonika, adawuza anthu kuti Yesu Khristu likudzadza, koma asanadze tsiku la Ambuye lisanadze, 1 akuyenera kuti ayambe kaye waonekera munthu wosayeruzika. Akuti munthutu wosayeruzika, mwana wa chiwonongeko. Ndi adalangiza kuyambira kuti munthu wina asakunyengeni kuti tsiku la Yesu Khristu silifika. Ayi, ali kwambiri pa dziko lapansi kunena kuti Yesu sadzabweranso, zimene zabodza zimenezo, dziko ndimene lizitha pang'ono pang'ono. Oho, Mzimu ina adalankhula kunena kuti wina asakunyengeni kuti tsiku silifika, komano lisanafike chiyambe chifike chipatuko, poneke kupatuka mawu a Mulungu. M'bale wanga, muphunziro ili tifukula zinthu zambiri. Tiona kuti chipatuko chimenechi ndi chani, nanga kuvumbulutsika kwa munthu wosayeruzikako. Munthu wosayeruzika ndi ndani nanga ndi chani? Nanga mwana wa chiwonongekoyo ndi ndani kwenikweni? Tisakasaka zimenezi. Munthu wauthenga tikuti COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo. Malawi zanga, ino si nthawi yokhalanso mu mdima ayi. Ino si nthawi yokhala anthu osazindikira zinthu. Ino si nthawi yonamizidwa mu zinthu zosiyanasiyana. Atsogoleri a chipembedzo ali bizi kunamiza anthu posiyanasiyana. Atsogoleri a ndale ali bizi ndi mabodza osiyanasiyana. Nyumba zolutsira mawu zambiri zili bizi ndi bodza losiyanasiyana. Koma m'bale wanga, mawu a Mulungu alipo, amene ali nyali yonikira mu mdima, atiunikira mu dziko medu khalayi kuti kuti chochitika ndi chiyani. Pamene Yesaya 24 wafotokoza kuti Yehova watembenuza dziko liwe, watembenuza kukhala chadodolido, onse opezeka amene mwapezeka olakwa, wogulitsa ndi wogula yemwe, wongongoza ndalama ndi wokongoletsa yemwe, sizidasiye munthu wina aliyense ali gwedegwede nakhala wamantha. Mawu a Mulungu alipo, ndife tisanthula chimodzi ndi chimodzi kufikira kuti zonse zifike pa mbalambanda ndi kuti moyo wokonzeka ukonzeke. Ndi mbanga ndifuna ndikuyitanira kuti masiku amene tikukhalamo ndi masiku akumapeto. Ndikudziwa ichi poyamba kuti masiku otsiriza zidzafika nthawi zowawitsa. Iwe m'bale wanga sungakane kuti masiku amene tikukhalamo ndi masiku otsiriza. Iwe m'bale wanga sunganyozere konse, chifukwa zimene malemba adafotokoza za nthawi yathu ino ndi mmene zikuchitikira mosaphonya pena paliponse. Pamene tikumaliza uthenga mu tsiku la lero, ndimafuna olingalira chinthu ichi kuti Yesu Khristu adafotokoza mawu apa pa Mateyu chapter 24, akuwachenjeza anthu kuti akhale odikira. Verse 36 adanena kuti koma za tsiku iyo ndi nthawi yache sadziwa munthu yense, angakhale angelo akumwamba kapena mwana, koma Atate yekha.
ndipo monga masiku a Nowa kotero kudzakhala kufika kwake kwa Mwana wa Munthu. Pakuti monga m'masiku aja chisanafike chigumula, anthu anali nkudya ndi kumwa, anali kukwatira ndi kukwatiwa, kufikira tsiku limene Nowa analowa mchingalawa, ndipo iwo sanadziwa kanthu, kufikira kumene chigumula chinadza chinapulutsa iwo onse. Kotero kudzakhala kufika kwake kwa Mwana wa Munthu. M'bale wanga, Yesu adafotokoza kuti kufika kwa Mwana wa Munthu, kufika kwa Yesu Khristu kudzachitika anthu tikadali bize muzochitika za tsiku ndi tsiku, kugwira ntchito. Nthawi ya Nowa anthu anagwira ntchito zosiyanasiyana, aminda amalima minda zawo, wokwatiwa amakwatiwa, wosiya mabanja amasiya mabanja, woledzera amaledzera, wopanga zinthu zosiyanasiyana amachita monga moyo umakhalira tsiku ndi tsiku, kufikira kuti sadadziwa, ndipo Nowa adalowa mchingalawa. Lero dziko lapansi ndi mmene lilili. Ngakhale kuti COVID-19 anthu ma project sakusiya kupanga ayi, matimu ampira akupanga mapulani awo, ali busy kugulabe maplayer, koma COVID-19 akadalipo. Omanga nyumba zawo akadamanga, nawonso makampani akadapangabe mapulani osiyanasiyana. Zipani nazonso pa dziko lapansi zili busy kupanga mapulani awo. Chotero Yesu Khristu adza posachedwa pomwe, koma ndiye khayo amene akuzindikira nyengo, monga mmene Yesu alankhulira kuti anthu okhala pa dziko lapansi timadziwa zizindikiro zathamba nkumazindikira za nyengo, koma zizindikiro zakutha kwa nthawi ambiri sadziwa. Koma ndiye khayo amene akuwerenga malemba amene azizindikire zakutha kwa nthawi. Ndiye khayo amene adamvetsetse bwino COVID-19 cholinga chake ndi chiyani. Ndiye khayo amene angazindikire 5G cholinga chake ndi chiyani. Tikamabweranso mchigawo china tifuna tizamvetsetse bwino ponena kuti kodi munthu wosayozika ndi uti, kodi mwana wachonongekoyo ndi uti. Tidzayambanso kumayankha mafunso aja limodzi amene Amalawi akumafunsa chifukwa cha nyengo imene ukukhalayo, amene sowe m'bale wangaso wakhala ukufunsa chifukwa cha nyengo imene ukukhalayo. Tikhati kumayankha funso limodzi ndi limodzi nkumatsetsereka mafunso kuti kodi matenda COVID-19 adzatha kapena abwera kudzakhazikika, kodi ano ndi mathero a dziko. Tiyankha mafunso amenewa. Kodi ndi matenda achilengedwe kapena okonza anthu COVID-19. Mulungu wakumwamba atithandiza kutolera m'malemba kuyankha zimenezi. Kodi 5G ndi chiyani? Kodi nthawi yoletsa kugula ndi kugulitsa ndi ino? Kodi nanga akatemera amene akutchukawa ndi 66? Kodi 5G? Kodi COVID-19 66? Tikabwa chigawo chinacho m'bale wanga mafunso amene bamba kuyankha. Mbuye akudalitse. Mupanga chisankho cholinga mawu tsiku ndi tsiku. Mupanga chisankho chobweranso malo omwe anu kuzamvetsera uthenga. Nthawi yachita njiru, koma ndiyamikire kuti inu mudali pamenepo kumvera programu iyi ndi chidwi. Kumbukirani kuti mwawi ulipo wokuti inu mukhoza kuchita ndemanga zanu komanso kufunsa mafunso pa zomwe mwamva mu programu imeneyi pochayalamya kapena kutumiza text message kapena pa WhatsApp pa manambala awa 0manayinawiri5 614 147 0manayinawiri5 614 147 kapena 0821 769 323 0821 769 323. Dzina langa ndi John Mulimbika kuchokera kuma studios Azinayi Corporation. Bwanji ndikusiyeni mukumvera nyimbo ya Limiton Limala imene akuti tikupita ku Yerusalemu. Makoma nonse pitirizani kumvera ma program otsatirawa. Ndakupita ku Yerusalemu.
Kahonane hendi ambuye ti opita kuye lusale ti opita kuye lusale ti opita Jerusalem.